Poštovani gledalci, dobroveče. Večeras u studiju nemamo gostiju. Nemamo ih jer se naša ekipa upravo vratila sa Cetinja gdje smo razgovarali sa pjesnikom i publicistom Markom Vešovićem, dobitnikom književne nagrade Aleksandar Leso Ivanović. Vešović je inače jedan od priznatijih postjugoslovenskih pjesnika koji je Crnu Goru napustio u 18. godini i od tada živi i radi u Sarajevu. Sa njim smo razgovarali o stvaralaštvu, ali i o pogledu na političku, medijsku i drugu sliku u Crnoj Gori. Ajde da odmah pogledamo intervju na Cetinju, pa ćemo odjaviti emisiju. Televizije Crne Gore je pjesnik i publicista Marko Vešović, kojem je upravo danas na Cetinju uručena književna nagrada Aleksandar Leso Ivanović, i to za djelo Knjiga žalbi. Gospodine Vešoviću, dobroveče i prije svega čestitke za priznanje. Hvala. Kako je Marko Vešović, koji od svoje 18. godine ne boravi u Crnoj Gori, doživio ovu nagradu? Moram da kažem što sam već rekao, dakle moram da ponavljam. Ja imam 67 godina, pa i treba da ponavljam. Dakle ovako, ja lično mislim da nagrade služe uglavnom za kvaranje umjetnika, odnosno pisaca. Kažemo uglavnom. Sjećam, recimo, nagrade Brankove, imao sam 23 godine, dobio sam Brankovu nagradu, znači jugoslovenska nagrada za prvu knjigu pjesama. To mi je bilo silan posticaj. Kako mi je to puhnulo pod krila. Neko je u Novom Sadu primijetio moju knjigu u Sarajevu. Međutim, danas kad pogledam, ja znam da nagrade ne služe više tome i zato sam 3 nagrade odbio. Današnju ste prihvatili? Da, prihvatio sam zato što su mi je dodijelili kolege pisci. Pod jedan. Drugo, prihvatio sam zato što mi je dodijelio tu nagradu grad Cetinje. Kad su me pitali, poslije rata, kad sam počeo odlazim u Crnu Goru, pa su me pitali kako smiješ u Crnu Goru? Pa ja idem u Crnu Goru, idem u Cetinje, ono je eksteritorijalno. Ja sam tako mislim. Drugo, prihvatio sam zbog toga što se zove Leso Ivanović, a za mene ime Leso Ivanovića vezuje me za dva jako važna čovjeka u mojom životu, za 2 Božidara. Jedan je Božidar Pirović, jedan od najboljih ljudi koji sam znao u životu, koji je umrao mlad u 39. godini od raka i koji me jednom bio moj školski drug, bio u studentskoj klupi drug, a kasnije bio kolega. Malo sam ja kasnije došao, dakle, predavali smo na fakultetu obojica. Jedan me na stepenicama pita, jesi čitao Leso Ivanović? Ne samo da nisam čitao, nego nisam čuo. Pronađi njegov čapor u kršu. Ja od tada znam za Lesa, pročitao sam njegov čapor u kršu i ne sjećam se kako se zvala druga knjiga, on inače je samo objavio 2 knjige. Sjećam se da mi je ostalo zauvijek u sjećanju. Ostalo su mnogo, ja sad, to je podavno bilo kada to moglo biti. Zaboravili su moj Punja i tebe mrtva i mene živa. Punja je bio Lopičić, Nikola Lopičić, književnik, ja mislim nepravedno zaboravljen. Čitao sam njegove knjige, čitao sam njegove seljake, ne znam, izbor pripovjedaka i pamti, rečemo jednu rečenicu, o nekom bistrom momku, kaže nekoj sela, taj se rodio s glavom nad knjigom. Pravi taj maštoviti crnogorski jezik. Dakle, i s druge strane, ja sam bio šahovski manijak. Sad sam pričao sam da kad sam primio nagradu, da je za mene Leso Ivanović, odmah istovremeno njegov sin, Božidar Ivanović, i ja sam nekad bio opsednut šahom, analizirao njegove partije uveče i išao na šahovske turnire, gledao 2
Ko zna koliko sam gledao partiju, ali dvije pamtim. I noća sam rekonstruisao posle ko zna koliko godina. Kako je matirao, kako je pobjedio internacionalca Osmanovića, jakog internacionalnog majstora. U tom smislu vam je još draža nagrada. Dakle, riječ je o nagradi koja je za mene znak da nisam zalud dolazio na Cetinje, pa pomalo i da nisam zalud ni pisao to što sam pisao. Pa pomalo i da to da nije zaludan čitav moj život. Dakle, baš ta nagrada baš pogađa u sredinu onog najintimnijeg bića. Ja ako nisam pogođen, ne mogu da reagujem ako nisam pogođen u sredinu, u centar svog bića. Ne mogu ništa da pišem drugčije. Kao i naša emisija u centar. Zato, dakle, vrlo je specifičan taj stil kojim pišete. Neka od svojih najpoznatijih književnih dijela iskoristili ste da oštro iskritikujete upravo književnike. Nisam ga iskritikovao, nego sam mu priredio dženazu uz najviše državne počasti. Uzmeš čovjeka i staviš ga pod renge. Treba da znamo jednu stvar. Ovo što me fale kao profesora poezije, to što nisu prazne priče. Ja ne znam koliko vrijedi ono što pišem u stihu. To teško možeš. Moraš da umreš pa da procijeniš. Moraš da umreš pa da prođe vremena pa da se vidi. Ali ja znam da sam rođeni esejist, a to se vidi i kad držim predavanja studentima i kad pišem. Ja, dakle, tog književnika je rođeni esejist isecirao kao žabu. To je još polemička knjiga, nema nikakve veze s polemikom. To je jednostavno najviša esejistička ekspertiza, čas anatomije. Evo, pokazat ću vam kako radi jedan genije koji je nadut kao žaba i zato zaslužuje da bude seciran kao žaba. Genij koji vjeruje da je genij. Ako smo mislili na istu knjigu, imam ja još i drugih knjiga. Ja sam iz 9. knjige se zove Mrzitelj. Ste pisali, o koliko književnika ste pisali u stvari? Evo. Ili samo jednu? Evo, knjiga Mrzitelj, gdje sam sahranio Rajka Petrova Noga, mog bivšeg kuma, koji je postao ne ratni huškaš, nego prvorazredni nacista. Jedan od najgorih srpskih nacista. Ima 220 strana. Ja sam pisao i onome, jedan dio knjige i onome što radi u ratu, a drugo je analiza njegove. Drugo. Imam jednu knjigu koja se zove 2,5 četnika, gdje sam uzeo Novaka Kilibardu kao naučnika i na 120 strana izanalizirao i pokazao koje je to goveče od naučnika. Dakle, kažem, bukvalno goveče. Ajmo da ostanemo u ovom kulturnom domenu, da ne vrijeđamo ljude koji nijesu ovdje. Dakle, Izgubili ste misao, ali evo, ja ću pokušati da vas podsjetim. Dakle, osim po tom pjesničkom opusu, ljudi vas znaju i kao kolumnistu i polemičara, ovo upravo o čemu ste sad pričali, gdje je upravo taj vaš, u najmanju ruku, vrlo neobičan stil i došao do izražaja. Šta vas je motivisalo da krenete u ovu kolumnističku kampanju? To je staro 22 godine. Ja sam slučajno nagazio prije rata, uoči rata, u 86. na jednog prepisivača, dakle, 2 doktora nauke otkrili su jednog prepisivača koji ga smatraju genijem jugoslovenske robotike. Ja sam napisao knjigu 4. genije, gdje sam izanalizirao jednu književnu laž. Jednu naučnu laž. I tu kao da sam se vježbao za seciranje. Onda su došle granate u Sarajevu, gdje sam ja se bavio seciranjem od Radovana Karadžića, pa Biljane Plašić, tako dalje. Vratit ćemo se na to. Interesuje me ove kolumne, dakle, koje su krenule ne tako davno i koje počinju da liče na svojevrsni mali lični rat između vas i pojedinih medijskih predstavnika u Crnoj Gori. Moguće je to. Ja analiziram crnogorsku laž u razlogu. Dakle, to je jedan od najstrašnijih oblika za mene crnogorske laži. Jer
To je ono, dakle, ja seciram ono što zoveš crnogorski laž. Crnogorci su obdareni, bolje da se vratim terminologiji iz pobjede, montenegrinjaci, da obuhvatim sve. Kad kažem montenegrinjak, mislim na Crnogorce, na Srbe, na Srbogorce, na Crnosrbe, na Crnogorce sa srpskim prezimenom, na Srbe sa crnogorskim, dakle, mislim na Montenegrin, mislim na, kako sam rekao u jednom drugom tekstu, na Crnogorce svih vera i nacija. A čini li vam se da... Oni posjeduju basnoslovan talenat za lažno predstavljanje. To je nešto što me najviše nerviralo kad znam. Dakle, postoji jedna horda od 10 ljudi koji se već ne znam koliko, 10 godina prodaju za ono što nisu. Dakle, imaju basnoslovan talenat za lažno predstavljanje. Ja s velikim merakom analiziram jednu laž koja nije samo laž, to je opasna laž. To je laž koja prijeti Crnoj Gori. To je laž koja je u stanju da vrati Crnu Goru pod patronat, pod šapu Borisa Tadića. Kad dođemo do Crne Gore, onda ja dalje ne pitam šta košta u živcima, šta košta, dakle, ja se... Nisam mislio da ćemo doći do Borisa Tadića sad, ali interesuje me jedna stvar. Koliko mogu biti realne analize jednog pisca koji je svoju sudbinu i svoju egzistenciju vezao za drugu državu? Pa je zaboravljaš da tu knjigu pišu, ja sam fino rekao, pišem prvi put knjigu u pobjedi, prvi put u životu, no ranije je bilo ono... Pričamo o analizama crnogorske zbilje i stvarnosti, o kojoj vi pišete. Koliko vi kao čovjek i pisac koji je svoju sudbinu vezao za Sarajevo, može biti objektivan u stvaranju jedne slike o Crnoj Gori, o njenoj realnosti? Kako se zaboravio Šekija Radončić? Ja sam mi rekao, mnogi moje tekstove potpisuje Šekija. Rekao sam, objavit Nijesmo ga zaboravili, doćemo do Šekija. Dakle, postoji Šeki Radončić koji piše, dakle, jedan od najboljih novinara crnogorskih, novinara istraživačkih, od 90. godine. Šeki, dakle, ovo što se dešava od 90. do danas, zna na pamet i uprste. Dakle, to je, basnoslovan izvor činjenica. Pogotovo što zna, to su sve bili ljudi s kojim je on ratovao protiv četnika u Monitoru i tako dalje. Dakle, radi se o tome. Nema ja šta da razmišljam o Crnoj Gori. Postoji Šeki koji mi dao dokument. Evo, nađe jedan dokument. Ali mislite li da je vaš kolega Šeki, uz dužno poštovanje, dovoljan i valjan, odnosno valjan i dovoljan kao izvor? Jest, znaš zašto? Zato što je pobjegao od crnogorskog zla u Sarajevo. Da ga ne ubiju. Da ga ne ubije UDBA, bukvalno. Ja sad morate vjerovati na riječ. Došao me čovjek u 12 sati, ne znam koliko još, kaže, uzmi dijete, uzmi dvoje djece i ženu i bježi iz Sarajeva ubići. Kako da ne vjerujem tome? Zašto je morao bježati? Zato što je kazao, govorio istinu, u 4 knjige, govorio istinu, a ja znam da od Montenegrinjacima, pardon, ne Crnogorca, zalije krv, oči od istine prema tome. Kako da ne vjerujem čovjeku koji je pisao 1000 stvari protiv Miloševića i onih, dakle, protiv onih koji su, znamo šta su radili, kako da ne vjerujem nekome koji je morao pobjeći od UDBE i Crne Gore. Ajde, objasni kako da me... Ajde mi odgovorite sad što sam vas pitao. Jeste li kompetentni? Šta? Da kao individua, kao pisac, kao čovjek iz Sarajeva sudite o procesima koji se događaju u Crnoj Gori? Evo vidiš, ja sam krenuo da napišem 4-5 tekstova. To se u Sarajevu kaže istuleham. Čisto kao književnik. Na osnovu onog što vidim. Recimo da istuleham Nebojšu Mera. A šta vidite? Koliko vidite iz Sarajeva? Koliko možete da vidite? Dokle doseže vaš vidik? Moj vidik doseže. Postoji ono što se objavljuje na portalima raznim. Recimo Pere Lukovića. Za mene je portal Pere Lukovića i ono što objavljuje o Crnoj Gori i ne samo o Crnoj Gori, o regionu, jako važno. Sad zbog čega? Zbog što gledam autore, gledam tekstove, imam portale. Postoji tekstovi
u monitoru, recimo, evo jedan detalj. Kako da ne budemo pravo? Samo jedan detalj. Samo jedan. Izvolite. Ja sam u monitoru sarađivao. Ja sam 2 godine, ne znam koliko nam je, 2 godine, džabe radio za monitor. Ja sam bio monitorov, dakle, saradnik. I znam ga iz onih dana. I znam dobro kako je pravi. Kako da ne budem kompetentan kad taj monitor objavi hvalospjev četnicima koji bježe ispred partizana, dakle, sve žrtve partizana, komunista i nejač, dakle, u 2010. 11. Dakle, pojavi se monitor koji od 2009. ne objavi ni jedan antisrpski tekst, a objavi tekst gdje mene upoznaju sa patnjama četničkim. Ja znam sve o četnicima. Ja sam iz plemena Vasovića, najčetničkijeg plemena u ono doba. Moji Vasovići su masovno zaglavili na Zidanom mostu, sve ja to znam. I on, dakle, koliko sam kompetentan, kad neko ne govori o velikosrbima, a hvali četnike, o kakvoj kompetenciji ti onda govoriš? Radi se o političkim orijentacijama osnovnim. Nema ja šta da budem kompetentan za ovo i za ono. Nego znam, kad neko pozove u monitoru, primjer, da glasaju monitor antiratni, antičetnički, kad pozove Esad Kočan da glasaju za četničkog vojvodu Andriju, bukvalno koji se hvali da je četnička, šta ja onda imam da budem kompetentan? Ja samo treba da izdevetam Kočana što je se udružio sa krvnikom Crne Gore, a da je krvnik Crne Gore nezavisno. Nemojte tako, to su ipak ljudi koji nijesu ovdje, dakle, ajde da ostanemo u ovim granicama dobrog ukusa. Ja sam vas upravo pitao zbog toga. Čini li vam se... Ne pristajem. Dobar ukus znači apstraktan. A ja ne pristajem na apstraktan govor. Mene pokreću konkretni čini. Ali ćete mi odgovoriti onda na pitanje. Jeste li u kolumnama koje ste pisali, imate li utisak da ste prešli granicu dobrog ukusa u kvalifikacijama određenih ljudi? Ne. Ja sam rekao da pišem knjigu. Ja da sam novinar. Znam dobro i da onda bi bili 2 novinara, Šeki Radončić i Marko Vešović. 2 novinara. Među sam rekao, ja pišem knjigu na osnovu dokumenata i razgovora sa Šeki Radončić. Šta znači? Knjiga. Pričamo o kolumnama. Nećete vi meni da određujete, ja sam pisao da mi određuje dobri ukus. Ja znam šta je dobri ukus, jer sam profesor književnosti svjetske i ja sam vrhunski stilist i ja znam šta je dobar ukus. Vi možete mjerila dobrog ukusa primjenjati na novinske tekstove, ali ja to pišem kao književnik. Upravo smo govorili o novinskim tekstovima. Pa fino sam objasnio. Pa je li treba, izgleda da treba u Crnogori da ponavljam 100 puta. Prvi put u životu pišem jednu knjigu u novinama. To sam rekao. Prema tome. Upotrebljavam književni jezik. Meni neće niko određivati šta je dobar ukus u književnom jeziku. Zašto? Zato što sam ja za to vrhunski ekspert i kao pisac i kao profesor. Prema tome. A da li je, recite mi, da li je primjereno da se na jedan takav, da kažem, da upotrijebim tu riječ, vrlo neobičan način, čašćavaju pisci, književnici, pjesnici i tako dalje? Šta bi na to, recimo, rekla vaša majka koju tako često spominjete, Darinka? Afere. Rekla bi afere. Evo o čemu ću raditi. To je knjiga koju pišem i koja objašnjava samu sebe. Baš mene briga šta ko misli o tome kad se objavi. To je knjiga koja će biti objavljena. Imaće jedno najmanje 200. Pričamo o tekstovima, a vi mi skliznete uvijek na knjigu. Pa ja kažem, ja pišem knjigu. Svaki je tekst poglavlje u knjizi. A šta to znači? To znači da sam objavio. Kad psujem od 1992. do danas. Kad god naiđem na nešto od čega mi pamet stane, kad god naiđem na bestidnost ljudsku, besramlje, za koje nemam riječi, kad jezik otkaže, onda posegnem za psovku. Šta je psovka? Psovka je dinamit kojim miniram
prepreku da mogu da nastavim da govorim. Dakle, to sam ponavljao kako hoćete puta. Minirali ste nam mnogo prepreka, definitivno. Zato što su, a sad ne mislim na Montenegrinjake, ne uopšte na žitelje Crne Gore, sposobni, njihov talent za bestidnost često nema. Nije li na neki način podcjenjivanje građana Crne Gore kad za jedne kažete Montenegrinjake, a za druge Crnogorci? Slušaj, građani Crne Gore. Evo ti kažem, mislim da to najvažnije. Postoji šaka ljudi, šak u odnosu na koliko ima razli. Postoje ljudi kojima ja vjerujem, koje sam čitao, koje cijenim kao ljude i kao pisce. I jako mi je stalo šta oni misle ono što pišem, što govorim i što radim kao čovjek. Za ostale. Baš me briga za sve ostale žitelje iz Crne Gore od koje sam do večeras dobijao čitav život iskušio preko leđa. Baš me briga šta misle, osim malog broja ljudi koji su rijetki kao muve u jeseni. Dakle, šta me briga šta misle ovi žitelji Crne Gore iz koje sam... Znaš koje je moje najveće dostignuće u životu? Moj bijeg iz Crne Gore 68. Ništa pametnije u životu nisam osvrnuo kad sam pobjegao iz Crne Gore 68. To je najveće moje dostignuće. To je jedina pametna stvar koju se radi u životu. A zašto ste pobjegli iz Crne Gore? Od crnogorskog zla. A ja o crnogorskom zlu znam sve. Od 4 godine sam ga počeo izučavati. Kako je nama onda koji živimo ovdje? Pusti me da završim. Moj otac je Janko Informbrovac. Ja sam iz Čelarnić naroda. O crnogorskom zlu znam sve. Ono što radim u pobjedi. Ja seciram crnogorsko zlo. Baš me briga šta misle, je li to ukusno ili neukusno. Ja znam šta znam. O crnogorskom zlu, na crnogorskom zlu ja bih mogao da odbranim 3 doktorata. A šta misle? Ima jedna druga stvar. Ono što dopire do mene, jako se sviđa to ljudima. Ja ne znam koje ga pravi. Upućivali ste i vi, ali i na vaš račun su stizale istina razne kvalifikacije i razna čašćavanja. Šta mislite zbog čega? Zato što nemaju šta da kaže. Evo vidi ovako. Optuživali su vas svojevremeno da ste sluga režima. Evo gledaj nešto. Kako da ne opsuješ, kako da mu ne skočiš i na oca i na majku. Ajde da ne pominjemo ime. On koji je dobio od režima stan. On koji je dobio od režima 13. nagradu. On, da ne pominjemo imena, on koji je od režima, a ljuti je antirežimlija, da je on režimlja u redu. On koji je kao ljuti režimlja dobio 64.000 eura kao član savjeta na Miloviziji. Ja znam o kome pričate. Nemoj me prekidati, nemoj biti nevaspitan. Kad on mene, kome je taj režim do večeras isključivo slao humanitarne pošiljke u vidu granata, kad on kaže da sam Milov sluga ili sluga režima, šta drugo nego da mu opsujem i oca i majku i djeda i prađena. Ja ti govorim o tome. To je ta bestidnost u Crnoj Gori, i to je biljka koja jako dobro raste, izgleda da zeska je klima prija. Kad to nešto kaže, u tom trenutku meni otkaže mozak i ja mogu samo da opsujem prvo što mi padne na pamet. Pogledajte, molim vas. Dakle, govorim ono što je bilo. Ova je nagrada. Dakle, gledajte, pogledajte. Meni je ta Crna Gora gađala dijete 44 mjeseca. Dakle, ja sam sluga režima, a on je antirežimlija koji je od režima uzeo sve. Pa izvini, posle toga ja, kad vidim toliku bestidnost, ja bih pukao, ja bih progovorio na lapet, a ne opsao. Prema tome, ovaj način na koji vi gledate, imate pravo na taj način. Ja nešto mislim, kad knjiga izađe, da će to biti potpuno drugačije. Opet kažem, pišem knjigu, a to znači svaki tekst u novinama je dio cijeline koju ja već imam u glavi. Kad padne na glavu ta knjiga, ovima kojem pišem,
oni, naravno, oni su bastion, kaže se, recimo da imaju 200, po nekim procenama 200 milijuna eura, ja tu ne mogu ništa, a samo možemo oboriti tiraž. Pao je tiraž vesti na 12.000. Evo, pustio sam vas da završite uz tu zadršku i za rezervu koju ste izrekli na moj račun sad, ali ja vam neću uzeti za zlo tu kvalifikaciju. Ajde da se vratimo malo na period 90. godina koje ste prije pomenuli. Optuživali su vas da ste izdajnik Liberalnog saveza Crne Gore i da ste učestvovali u njegovom rušenju. Isto se to desilo kao danas. Ono što sam radio, dakle, isto sam radio sad u ovoj knjizi sa Šekijem, zato što on sve zna. Na što mi se radi? Slavko Perović je zaigrao kukunješ sa četnicima. Miško Perović je zaigrao kukunješ sa pročetnicima i četnicima. Ja ništa ne radim što nisam radio Slavko. Druga je stvar što Slavko nema iza sebe falangu, nema moć. Ono što sam radio, možda bi trebalo da stavimo u moju knjigu. On je ušao u koaliciju sa Šoćem i Bojovićem. Ja sam pisao, 6-7 tekstova. Ja ne znam, ja samo znam da sam tim pisanjima u Liberalnom savezu, da sam mu smanjio procenat glasača, koliko ne znam, to je bio njegova katastrofa, njegova smrt politička, 5,9. Moji tekstovi, a o kome sam pisao? Pisao sam o čovjeku, dakle, Crnogorcu i po branitelju ideje Crne Gore, borci za tu ideju, dakle, sa četnikom, sa takvim Perovićem koji je ušao u koaliciju sa krvnicima Crne Gore. Ovdje šta imamo? Da Miško Perović, uzimam kao njega čelnika, ulazi u koaliciju sa vojvodom Andrijom. Za mene i jedan i drugi su krvnici. Ja sam napisao jednu stvar, najvažniju. Nemojmo ružno ljudima koji nisu ovdje. Ajde da ostanemo u... Nemoj me vaspitavati. A evo, pozivam vas prosto. Ovo je nevaspitano s svoje strane da čovjeka... Ja sam ovdje, razumite me, ja sam ovdje u ime građana Crne Gore. Ja kažem, ja imam 67 godina, ne dozvoljavam više nikada da sam... Ako nisam do sad bio vaspitan, nema šanse da budem vaspitan. Ja vas poštujem i poštujem vaše godine. Ali zamolio bih vas, pošto sam ovdje u ime građana Crne Gore, da poštujemo i mi građane Crne Gore. Oni su za mene neprijatelji Crne Gore. Ja sam rekao, u Crnoj Gori nemam da branim ništa osim njenog golog postojanja. Baš me briga ko je na vlasti. Ali ja znam dobro, ako vojvoda četnički Andrija dođe na vlast, to je kraj nezavisne Crne Gore. Ja ću napisati 5 knjiga, a ne jednu, da naudim četničkom vojvodi Andriji, jer se on sam tako, jer on sam kaže da je četnički vojvoda, jer se on tako naziva, jer se on time poznosi. Dakle, kogod uđe u koaliciju sa četničkim vojvodom, učinit ću sve da mu smanji rezultat kao Slavku Peroviću. Ništa ja to ne mogu učiniti. Ali, kažem, baš me briga ko je na vlasti, osim da sad uzme da budem vaspitani osim Srba i prosrba, jer oni će puhnuti u čorbu nezavisnoj Crne Gore. To je ono što ja radim. Koliko ima rezultata, nije moje. Ja sam napisao čak, možda bi trebalo da dignem ruke od odbrane. Ne znam se zašto. Sve što sam ranio u životu propalo je. Ali ipak, pošto smatram da ništa od toga nije moralo propasti, onda pokušavam koliko ja mogu potpomognuti Šekiju ateljeru, a vi ne znate ko je Šeki Radulović. On sve zna o ovoj nesojskoj Crnoj Gori. Evo, sad ćemo o Šekiju. Koja ga je otjerala, nesojska Crna Gora ga je otjerala iz Crne Gore, pa to je tako. Ko je otjerao Šekija Radulović? Ali nemojte generalizovati. Generalizujete. Kad kažem da je nesojska Crna Gora otjerala iz Crne Gore, ili to generalizovanje, ili pak da to ostavlja mogućnost da je Crna Gora i nešto drugo. Ja sam fino rekao, nesojska Crna Gora je otjerala Šekija iz Crne Gore. Ako time proglašavam svu Crnu Goru nesojskom,
onda sam ja zaboravio moj materinji jezik, pa govorim nekim jezikom kojim se ne razumijem. Sami ste kazali, dakle, bili ste svjedok tog stravičnog užasa i tog rata koji je zadesio Sarajevo i Bosnu 90. godina i u tom smislu, evo, došli smo do vaše kolege Šeke Radončića. Prvi ste koji ste stali u njegovu odbranu nakon filma Heroj našeg doba. Dakle, protiv te kampanje koja je otišla protiv njega, da je tim filmom htio u stvari da opere nečiju biografiju. Ja sam napisao tekst 2007. godine i stavio ću u ovu knjižnu na početku. Zove se Pomen, gdje sam ja čitao tekstove Šekija Radončića, vjerovali ili ne, u monitoru i vijestima o ljudima 80. neki. I nabrojao sam sva imena tih ljudi koje je Šeki do tog trenutka identifikovao. I rekao na kraju, ovo je moj pomen u njihovoj duši. Analizirao sam prema tome. To je stvar koja mi je savršeno bilo dobro jasna, zato što, kako počinjem? Počinjem slikom da su Kilibarde i ostali četnici i su učili Crnu Goru onom što ne valja u Gorskom vijencu, a da sam ja naučio ono što valja. I sjetio se Jerebica koje su došle, pobjegle ljudima zla da uteku. I jedan kaže, puštite ih, amanat vam Boži. Utekle su k vama da uteku, a nijeste ih pokoljeti. Ja sam rekao, ja sam to naučio iz Gorskog vijenca, a Crna Gora koja je pohvatala muslimanske Jerebice i 86 njih izručila Rašu, odnosno više, a toliko ih je ubijeno, izručila Rašu. To je ona Kilibardina Crna Gora koja misli da je genijalno kad jedan njegov šovjek kaže trijebite gubu istorine. Dakle, ja od tada se bavim tom problematikom. I do dana današnjega savršeno mi je jasno. Dakle, to znam, o tome znam više od svih vas u Crnoj Gori, jer sam se počeo 2007. godine baviti. Ne bih ja se miješao u to da nije bilo, da ta bestidnost, opet, ajde da je ne zovem Montenegrinac, zato to je definicija, ako se oni ljuti, šta me briga, i treba da se ljuti. Bestidnost koja se njeguje u Crnoj Gori, da nije otišla toliko da meni pao mrak na oči i odlučio da uletim u borilište i da izudaram tu Marvu, opet kaže Marvu. A šta sam uradio? Vidi se iz knjige 260 strana gdje se pokazuje. Dakle, ja sam već izbjegavao Crnogoru. Pa neću da mi skraćuje život. Crnogorski otrov. Tako sam to nazivao. To je otrov. Ja neću da gledam u taj otrov, neću se baviti. Međutim, toliko su bilo bezočni koji su digli hajku na Šeke Radončića kakva je traje godina i pa. Toliko bezočni da sam ja u jednom trenutku presvratio. To kažu u Bosni presvratio. Ne znaš šta znači. Kad ti pamet ode. I ja sam tada rekao. Nisam znao, kad sam odmah da ću napisati knjigu. Tek posle nekoliko tekstova. Mislio sam, ajde barem da ih izmlatim u 10 tekstova. Međutim, kad sam pomoću dokumenta, kad sam počeo da ulazim u taj bezdan crnogorskog, da ne znam, dakle, bezdan te bestidnosti njegovane u Crnogori, odlučio sam da napišem knjigu. Ja kad čitam to, ja ne vjerujem. Sve to iz sarajevske vizure? Ne, nego iz vizure dokumenata koje ja čitam, šta su radili ti ljudi. Kako danas vidite Crnu Goru nakon obnove državnosti? Da li je od 2006. Crna Gora u tom smislu ispunila vaša očekivanja? Bar kad govorimo o vladavini prava, Crna Gora je ispunila snažnim institucijama. Najvažnije moje očekivanje kad je postala nezavisna, to sam i napisao, zabila je glogom kolac vampiru koji se zove Velika Srbija. Ispostavlja se, odjedanput se može ispostaviti da nije tačno. Dakle, postoji Velika Srbija, taj se projekt velikosrpski naslanjao prije svega na Crnu Goru kao srpsku Spartu. I ja sam mislio, priča je završena. Mi odosmo. Međutim,
Srbi, hoće li Srbi odustati od Crne Gore, ja ne vjerujem da će odustati do kraja mog života, da ja to neću doživjeti. Da li će ikada odustati, ne znam. Ali Srbi danas doživljuju Crnu Goru kao neko što mi je otok, to je srpska teritorija. Njih ne zanima ko tamo živi. Oteta je srpska teritorija. Uradit će sve da je vrate zakonitom vlasniku. Ja što mogu da uradim. A kako danas vidite Crnu Goru? Ja govorim šta branim u Crnoj Gori. U smislu vladavine prava i snage institucija. Dakle, to su za mene plitka pitanja. Znaš zašto plitka? Zato što se radi o egzistenciji. Radi se o pitanju, hoće li Crna Gora ponovo postati srpska pokrajina, najsrpska teritorija, vrati se po šapu Borisa Tadića, ili će ostati slobodna država. Dakle, to nije pitanje koje je po vama stavljeno ad acta. Ja kažem, do kraja mog života to neće biti adaptirano. Kad će Srbi odustati i shvatiti da su Crnu Goru izgubili, ja to ne znam. Ali ja neću to dočekati. I opet se ne bi ni u ludilu pomislio da se miješam i da skraćujem sebi. Znaš koliko mene ovo koštalo, bez obzira? Ja sam napisao za 6 mjeseci 250 strana, 260 strana. Koliko sam ključio. Jedino, dakle, 260 strana za otprilike 6 mjeseci. Sa jednim jedinim ciljem. Koliko se ja budem pitao, koliko su moje snage, uopšte nije važno. Nećete Srbi, i sad moram opet da opisujem po crnogorski, natak vratiti Crnu Goru po svoju kontrolu, onoliko koliko ja mogu, koliko može moja pamet i pero. Definitivno. Pre 3 mjeseca se sam pitao da. Ima još jedna stvar, što je Mirko Kovač rekao, i to je nešto što je u srcak problema. I to nije samo Mirko Kovač, nije samo ja, nego radi se o ljudima s kojima razgovaram iz regiona. Ne postoji u regionu nijedna zemlja gdje je opozicija gora, ja mislim 3 put gora od opozicije, ali ostavimo, možda ja preterujem. Dakle, ljudi gledaju u regionu. Ajde, navedite u regionu zemlju u kojoj je opozicija gora od opozicije. Ajde, navedite. Ja ne mogu da je navedem. Ali to je stvar, što me briga, razumiješ? Dakle, radi se o tome. Sad, Mila Đukanovića kritikuju ljudi koji su jeli, što mislim, 10 puta ta gore od Đukanovića, ali to je mala tema za mene. Kad ja znam da za te kritike dolazi njihov projekt da Milo obori kao oličenje kao lidera, vođu te nezavisno za on koji se najviše angažovao, on koji utjelovljio to, pa posle toga ćemo postaviti da ćemo lako. Što ja mogu? Mogu samo da ih demaskiram, opet se vratim, kao lažove, kao one ljude koji se izdaju lažno, da ih optužim za lažno izdavanje i da pokažem da se Milove bivše sluge danas lažno izdaju kao veliki demokrati. Definitivno na vrlo specifičan način pokazujete svoju ljubav prema Crnoj Gori. Hvala vam što ste bili gost televizije Crne Gore. Dobro, hvala. Kao što ste mogli da vidite, bilo je i uzbudljivo i zanimljivo u jednom momentu, čak i zamjerljivo, ali prosto dužnost nas novinara u nekim situacijama mora biti da zaštitimo svakoga ko nije u mogućnosti da kaže nešto u svoju odbranu. Bar bi tako trebalo da bude. Sve to dio je našeg posla. Hvala vam na pažnji, uz izvinjenje gledaocima i kolegama iz Informative što smo probili termin trećeg dnevnika. Hvala na pažnji još jednom i vidimo se sjutra u istom terminu.